apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, Aye ketemu sama ondel-ondel yang lagi nyari areng. Aye disangkain tukang areng. Nih lihat aja nih teman-teman videonya. Teman-teman, di kegelapan malam nih ada ondel-ondel. Wow. Pas bener ya ada Aye di mari. Dia nyamperin teman-teman. Mau ngapain nih? Nah lo, tuh dia datang udah joget-joget. Po, eling apa ya? Abang Baron, Abang Baron lagi ngapain di mari bang? Nungguin Aye joget-joget. Nope. Ih, pede bener si empok. Bang, ini bang, Aye mau nanya nih bang ya, yang jualan arang di mana ya? Aye pengen buat nyate ini bang. Wah ampun, dari pagi bang, Aye dari ujung ke ujung nyari tukang arang kagak ada. Mana ya bang ya? Lah kagak tahu pun, nanyain arang ke Aye. Udah mendingan joget aja kalau ketemu Aye mah. Abang mah joget mulu. Ye, namanya ondel-ondel mah joget-joget aja empok. Ini mau nyariin arang. Bruh. Aduh, lagi mau nyate sama siapa sih dewekan begitu? Lah, ada ono teman-teman Aye pada ngajakin nyate bang. Ada yang udah nyiapin dagingnya bang. Ayo timbang nyari arangnya doang ini. Udah nih. Ayo kasih duit aja deh, cari sendiri sono. Hehe, ayo mau dikasih duit. Ya udah lah, lumayan, makasih ya bang ya. Hehe. Dadah teman-teman. Ayo mau pulang dulu, nyari arang kagak nemu-nemu ini. Ampun dia, timbang arang mbak, arang aja jadi jarang langka ya. Ya ampun. Si empok kocak bener yang ngapain tahu ah. Aduh, no dia teman-teman tuh. Ya ampun.